ruas na hilongan nuhor ni Tuhata, narong di bagas jeron do di bagas tabi, horas ma dita saluhuna. Adorang sesepuka pertandingan ta tapradema dirita di bagasan rohana hom. Amin. Tapuk kama pertanyaan maret deita sebukede nomor 2 sadado 2. Marhiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, natumo palangit do tanoon. Amin. Dialo debata do akan najukat roha, jala halak partigor madalad disi. Alayang go halak parjahat, tasulad do disi. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan dewata parguguna sohatudusan jala para sirohana semurung. Dipangido roham naing mangulu dalam martua hami sugut. Nungar ragam dalan gibain ho manungguli rohanami. Asa hutada hami hatuaw sugut. Dibahini hupaserep hami manuaing rohanami mangido siyan ho. Salehon mato dim nabadai itu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Saya hutangihon hami masoram mengapoi hami ditiki para sini rohaon nuain. Asa sapak kami Tuhan uluan na pinaradim di hami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songon turpuk patujuloni jamita di pertanyata bornginon majama ita siang buku pengirang Matius 10 mamukasian ayat 21 tu 20 di pabuat Tuhan Yesus si taononna. Olat ni ma di patorang Yesus tua kasianna na ikon lao ibana tu Jerusalem manau na porsuk sian akat tua ni natorop sian situa ni malim nang sian si botol surape pola ikon mate ibana bunuon jala panguluan di ari patuluhon. Dumi di arangon si Petrus ma ibana disaritai ma hinado
Asima rohani di dibata ho Tuhan. Unang masombo pitu ho. Alai humu sorma anggo ibana madok tu si Petrus. Laho maneho budis gasik do ho diau. Aidang di parawan ho akana di debata akana di jelma do. Ini hidup Yesus matu akasi seana. Nasana giot manubuton au. Di soladahon madirina. Di porsan masilang matu ibana. Di huton mau. Ay nanaing paluon hosana magawa hosado. Alay anggo agon hosa alaniau ido na Jupangan. Ayahama atong gunana ni jolma nang liat portibion di omo. Anggo mago do di tondina. Ahama tarlehon jolma bahen tobus ni tondina. Ay na Roma sugun anak ni Jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akka sursuruan na. Dungi barson nama tuganup hobartu nalunana. Situtudo na hudokon tuhamu. Dang na mangnay hamatean anggo debasian akana jokjo hindi son. Sojol idaro anak jolmai di bagasan harajaon na. Ido saat na martua don akkana tumangihon hata ni bata jala naupeopsa. Amen. Mari dia mahita. Partang yang mahita. Ale Tuhan ibadah jauh bama nami pardingam basa jala para sirohana sumurung. Riti Yesus Kristus Tuhan nami mau liatin madi sebaroh nami. Di bagasan boranginon rotong do dihorasi hohami ali Tuhan. Pui hami marpu marpasor mamuji guarmu nabadiai. Ditongani bagas joromona di Tuhan. Hami akar ruas ni huriam. Nahi nokomi mariti Yesus Kristus soni akarus ni huria menit Tuhan nama dohoti patangan nuang ditongan di bagas nabi totong mana dinasida ali Tuhan hahi paso doho tirni roha lau tu mangion barita naudi atong sai buhai roha pikiran nami asahibul seorang barita nauli itu roha nabi mangalehon pasu-pasu hanguluan do kuku hahipason nang harutuku ni hapursiaon. Saya sama dosa nai pangdosa nami Tuhan marhiti Yesus Kristus Tuhan siokot si palua hami. Amin. Horas madihita sudi amang inang. Saat mahita mabigi barita nauli imarta surat di
Yeremia pasal manang bidu 2 ayat 41 ayat 10 tacaha manon manang tabigi ima bahasa Batak do bahasa Indonesia sonoma hatana tangion mahatani Jehovah hamu ale pinopar ni Jakob do sudi marga ni pinopar ni Israel botihata ni Jehovah tu ahama naso uhum jupang aka opumuna diahu ubay madau-dau na sida sianau jala di huton di bata naso hasea gabe so gabea iya na sida jala dang dirok na sida di dia do Jehovah nama nugion hita ruar siata no Mesir nama nugu-nugu hita di halongonan di tano na tungil jala nama lobang di tano hasang jala linggoman ni hamatean di tano naso binulus ni halak jala dang adong jolma maringan disi dungi upatolas samu tutano nalunak asa di pangakamu parguina doho guguna ape rohamu mengeramuni tanokku gabe hagigian partaliaku di baik kamu dang di doa kamalin di dia do Jehovah jala dang ditada akana mangaradu tipati kiau jala berbalik do aka perman sian au jala aka panurirang manurangi mariti hiti bal jala di hutan dasida do akana somargugu mangurupi dibani dang tarjo au be somadai hamu ninna Jehovah ro di ninimuna sai bad aku do aitung topo tamu ma aka pulo ni halak kitim jala tikir hamu disi jala suruh hamu ma tu kedar pamanaton si tutu jala ida hamu manang dung masa si songoni disi tungadong ma bangsona pa sabar hon di batana atik peso tutu di bata alai anggo bangsoku tung di pasabar do hamuliona tu naso maragugu mangurupi longang mahamu aka ban magijang alani jala mano dinodit tarsongko situtu tahe ninna Tuhan Jehovah dua do jia binani bangsoku ahu mual ni hangoluan ditadikon nasida laho makali di nasida sumur aka namar ruang naso marisi aik sonima bolo bahasa Batak dalam terjemahan bahasa Indonesia demikian firman Tuhan dengarlah firman Tuhan hai kaum keturunan Yakub hai segala kaum keluarga keturunan Israel. Beginilah firman Tuhan, apakah kecurangan yang didapati nenek moyangmu padaku sehingga mereka menjauh daripadaku mengikuti dewa kesia-siaan sampai mereka menjadi sia-sia dan mereka tidak lagi bertanya di manakah Tuhan yang menuntun kita keluar dari tanah Mesir, yang memimpin kita di padang gurun di tanah yang tandus dan yang lekak-lekuk di tanah yang sang kering dan gelap, di tanah yang tidak dilintasi orang dan yang tidak didiami manusia. Aku telah membawa kamu ke tanah yang subur untuk menikmati buahnya dan segala yang baik daripadanya. Tetapi segera setelah kamu masuk, kamu menajiskan tanahku, tanah milikku telah kamu buat menjadi kekejian. Para imam tidak lagi bertanya di manakah Tuhan, orang-orang yang melaksanakan hukum tidak mengenal aku lagi. Dan para gembala mendurhaka terhadap aku, para nabi bernubuat demi Baal, mereka mengikuti apa yang tidak berguna. Sebab itu aku akan berbantah lagi dengan kamu. Demikianlah firman Tuhan, dan dengan anak cucumu akan berbantah. Menyeberang sajalah ke tanah pesisir orang Kitim dan lihatlah, suruhlah orang ke Kedar dan perhatikanlah dengan sungguh-sungguh. Lihatlah apakah ada terjadi yang seperti ini.
Pernahkah suatu bangsa menukarkan Allahnya meskipun itu sebenarnya bukan Allah, tetapi umatku menukarkan kemuliaannya dengan apa yang tidak berguna? Tertegunlah atas hal itu, hai langit, menggigil dan gemetarlah dengan sangat. Demikianlah firman Tuhan, sebab 2 kali umatku berbuat jahat. Mereka meninggalkan aku sumber air yang hidup untuk menggali kolam bagi mereka sendiri, yakni kolam yang bocor yang tidak dapat menahan air. Demikian pembacaan firman Tuhan. Hamuna amanami inanami na hinolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus na madohoti pertangan di bangsa Bornginon nga tabigi hatani di bata na pinasa ni Panurang Jeremia secara khusus dapat jolo tu bangsa Israel dapat 2 hon tu hitaman weng hima Israel dapat 2 hon. Jadi Israel dapat 2 hon bahita. Panurang Jeremia ima panurirang nasi nuru ni bata, seorang nabi yang diutus Tuhan untuk menyampaikan kabar baik atau hatani di bata. Jadi panurirangion. Tu marukil no si Jeremia monotabereng kisah sejarah. Dung terpilit si Jeremia gabe panurirang dibeli di bata ibana, gabe na poso di bata, dang apala gajang dope murna poso dope ibana. Dang apala gudang dope pengalaman alai ko dipilit marukil ibana. Alai boto ibana, na ikot utonga-tonga ni bangsa Israel do ibana laman rangi. Buasa marukil. Di parukilon na tangis ibana. Mono tangis, tentu adong hal sesuatu yang sulit dipikirkan. Alai boto ibana setong na taringot tu hadirion sifat karakter ni bangsa Israel. Ima bangso najugul, najikil si gudang roha, boto deh. Jadi kami maruk ke libana. Liling dosa setong na diulo ibanay. Alaya na di bata marsuru, dai so uluan, tasoni orpani. Molo raja marsuru, dai so uluan. Jadi adong ma prinsip, adong ma tekad, adong ma semangat ni bana ati pe ikemaul dalani. Adong hal sesuatu na naing si paubon na. Setahun na disuruh ibana membawa pembaharuan, perubahan hidup baru. Bu Iman Hono Ibana sebagai tokoh membuat reformasi pembaharuan hidup ya asa berubah adong ne baru Jepang di tengah-tengah bang Israel ala memang nasida nunga manusia na bobrok di parange di pangalaho. Setong bang Israel lima bangso ni di bata. Bangso ni bata do nasida. Na pinili ni bata do nasida. Taboto di sejarah. Isedo Israel, bangsa Israel, apakah dia di hadapan Tuhan? Alai guarnado bangsa ni bata. Alai anggo parange dang bangsa ni bata. Holang guari na madong, anggo dibugas tong nangasiga. Odet tong noy. Memang nasida termasuk do jolma na plin plan ya, artinya berubah-ubah. Tanda dang apa namanya kesetiaan, mau setia. Ala ni pengaruh, manangalani dia may bandang bui songolina sida mundar mandir. Dang adong sada penesi di tiuk nasida hasit tongan.
Manatak manonggoro di batas sebanugi stong na pede dan sida. Atik pe pamotoan Israel adok sonon, ramung kidang di bereng Tuhan di hami sonon. Sedia bereng-bereng onai, sedia bui boton na. Saya rana butito. Alai manatap manonggor di batas sebanugi jang pede de zolmai songon dia pangalahona. Ai di bata isi di bata di rohamuna, kamanginang. Ia di bata sebado gijang, ai bana do, na mangaranap, mamereng sudina, satu roha perbagasani. Ditata di boto do. Ayalana hita mek-mek do kan, mek-mek do hita. Geleng, do hita di julu ni bata. Holak kita do jojo maboto na belga hita. Jago dia dupan di Tuhan ya. Layang ko tuatai, boy manoeng, ayola di jari-jari na do sa sitong na bolo tabay rupani gambaran, hola di jari-jari ni tuatai do hita sudi sol mau di golom-golom. So klereng do hita rupani mek-mek ta, boy di tiop sudi, jala boy di boto sudi na. Alay anong pamerengan ni Israelon? Adang dibotoy hita mengulaon na Bartolomeo ni rohatan. Irto. Asahamu na kadongan di paida-ida ni bata bang Israel nung abe mago. Hatamago hidup dalam kegelapan. Hidup dalam penuh dengan kejahatan. Bolo hatamago, bahasa Batak mago. Bolo diterjemahkan dalam bahasa Indonesia hidup dalam kegelapan. Dan penuh dengan kejahatan. Napaduan tidak takut akan Allah. Jadi nasida uji coba hira sa alabatan na tutuhani na sida buat sadang mabir na sida tutuhani. Saya hira na mga laksi panganon asong na maha na martuhan di bata jahu ay banugi jangin na dicoba-coba di bata balta uji majo. Laman na sida musena menyembah dewa-dewa bal. Dungi na sida ringgas don mendengar nabi-nabi palsu. Naringgasan mabigi-bigi akka panurang pergagap. Jadi panurang pergagapon atas masa istilah sonari memakai teologi sukses. Dia keinginan nizolmai ido diului. Oh itu lupi. Keinginan nizolmai ido diikuti. Ya istilah teologi sukses sangat dikembangkan. Jadi itu nama sanwai nang di tonga-tonga di hajal maunon. Dipak kedoi. Gudang tuh halak terjebakkan. Tergiur. Karena disesuaikan dengan selera kita. Selera nizolmai disesuaikan betul. Tak pula memakai aturan dan peraturan. Tak pula dipakai. Tak pula masai. Yang berlaku aturan teologi sukses. Aturan dan peraturan yang berlaku. Pati perak pola rikoti. Dia nomoni roha. Diulahon. Bediului panura pergabung kan. Kaselera-selera. Aise ningok nabe tahun 80-an. Itu adong aka ajaran-ajaran aka dohma na palsu kan. Adong do agama Adam tikini ningoti. Gudang do lautu sitong lao zolma. Songo dia si Adam na julu, songo ni ma dibayain. Adong itu children of God na kan. Adong doi. Dorang do tong selera tu sih. Iman ada teologi sukses kan. Dia na mangguhi rohana.
Ima diajarkan. Songonido Israel pagudaku dua aturan di Tuhan obah. Pati dope. Pati 10. Toy mah nanu jadi membangun ni dia manawui na somabain masa gangguan kan. Itu. Akasongonima terjebak mana sida tu akan itu mana hamuna kandongan muruk matuhani. Bahasa semuruk. Baik tadi kutuhatai. Ditarikon. Dilihat di hanu paun nasida ma. Sudi akapabahenan ini bata ahana bina nasida tu pun nasida. Dipersuada. Dipersuada. Lau mana sida tu perdebatan naso gabiak. Kan itu. Mula tabereng di ayat 5. Hamu akamanginang. Boti hata di Jawa Batung ahama naso uhum. Jupang akau pemuna diau. Ubain madau-dau nasida sianau. Jala ditona diihutut debata naso hasea. Gabe so gabe ia nasida. Kadi batana sohasea. Boleh dok di batana sohasea kamang dia ma na selera ni jolmai ima diulahon. Ima di batana so gabe kan iroeng. Boleh dia pitu dok kodungi upatolas samu tutano nanuna asa di pangakamu parbuina do guguna HP rohamu. Mengaramuni tanokku, gabe hagigian pertaliaku di baik kamu. Hamu do baik kamu siga, tadi do maksud itu. Di baik kamu siga, disigai hamu mata mual muna, nungadinggan, mata mual ningulu muna, alai dilitohi hamu do, nadinggani, naubai ini, diramuni hamu. Nga uli hubhay siya na pumuna, nga nilean haluaon, nga niliat sipanganon, nga niliat tano ulaw mu, alay disigay hamu na dingganin na to. Jadi Israel manigay na dinggan dote, nga dinggan. Iba kaya niya mga kadongan. Alay Roma si Jeremia, laho maju nasida, biya asa mula nasida, sudah nasi tongan ni. Lu jadi wakapan orang ini. Mula tabereng di Padanarubi adong do 10 panurirang. 10 panurirang na dipilih di batal laho patureturehon rohan Israel, patureturehon haporsiaon Israel. Ala memang namaulad do paturion roha. Namaulad do paturion haporsiaon molunga masuk na asing. Anggo paturibuhi murado. Na baruon tikiso masa dope ilmu teknologi kesanggihan. Didok jolo madaktar paturibuhi. Daktar paturi igung na pesek gabe mansung na kan. Irot tong na baruon. Dang bui uli bayron na ay suarok kaya bada tikiniyak ka bada doaing alama malo pe listip do meka tontong naroy hok do roay na di matar pature be nang sonari ya mana maul buhi arok kepeng mu bui di pature atau nakila halak barat hirabung gali kan si birong galot nabotar molo naing mata cipit bui sonari. Alay ang gonsanari na baro rohado na mura patureon na to. Ima zaman-zaman. Istilah na lain waing bado. Alay si Jeremia pature roha. Do pature haporsya. Molo siga roha, siga do haporsya. Molo siga haporsya, siga do roha. Ito. Asal siga maha porsa siga doroa, mun siga roa na porsa nate. Odo na ngatong. Ini benar na tua parangin do harajaon do parangin, kan? Molo nunga dinggan parangin ni sada halak idu harajaon na.
Haraja do parange. Nunga raja ibana. Moral batak rupane. Anak si bulang-bulangan bay, anak ni miyahan. Idetong. Anak ni dainang, anak ni damang. Kaido. Anak ni dibata, anak ni tuhat tamay. Alay nung nga masuk si Israelon, tumanak ni Sibulis. Jadi yang takupon di si Jeremia, maparuaron naman na si datu Sibulis. Siyan tangan di Sibulis. Dipature ma. Nuaing, tayo na di bagasan trupukon, anong do ansaman ni dibata tu hala Israel. Ansaman ni mo lo so olo be mulak kamu, jalo hamu ma, uhumurain na kan. Ini menarung ayat sia dibayani dang terjua au be so madai hamu. Ina jauba rodi nini muna saat sai bad aku doho. Jadi moloso olo be hamu badabu ma uhum najor tu hamu. Abai uhumi dokon mulai sian suduk ni si Jeremia dia tahu kataon alai saat matu nini na bolo saat marnini. Ima hukuman ini. Alai on waing songon soso do peon pet temadabu uhum ni dibata adong do petiki ni dibata dilihat tu jolmai lau pau bau roha unang sangaro uhumi. Sok sanga medebu, nguruk sanga medebu ate. Songon dia mah. Susah dah kita. Ai tohodo adong uhum di dibata tohodo. Adi gamasai, lomo ni rohani tu atai do bani. Dak pola riko tabotoi, alai dari kok di hita. Biado hita asa waspadas. Biado hita asa taparade tapature rohatta. Tapature hapor sel tai do maksudna. Asa unang niang rohatta namar Tuhani. Asa sihabiari di bata hita. Ai molo sotahabiari di bata lomo-lomo do. Jala susah do jolmai. Kan itu. Ai ta beredar berita sonare susah jolma sudikan ala niak kahajahaton. Meradu sumudum jolma. Meradu tigangkan. Hajahatan namasa di tonga-tonga ni bangsot tanuai kan. Terjadi ini pembunuhan ini penembakan ditembak kan. Mang nai sebenarnya botoh hamu winak sodok kan. Sudi jus ala niaha. Ala adong haja hato di bagasan GBC gado nang pikiran izol may bayan aja to ni. Songonido di bagasan ngulun Israeli ala gudang haja hato ni tubuh disi sasitong na dangadong beke amanan. Gudang akan biar ate. Penindas terjadi di sini. Tuhan itu diajari Yesus kita. Adong ajaran di Yesus kita. Haholong ibadong amidus sedirim, ya kan? Jadi mantak dos tong ajaran ini. Bahasa diajari kita. Asara sonang bido. Nagi? Diajari do kita unang pajologugu papudi uhum. Arong do halak dak satu sidika kan, hola tabu-tabuna, lomo-lomona. Habe ikaw uhum do parjudu, dang bui gugu. Odet to. Jadi sifat ni bangsa Israel sa setong na tabereng, sa setong na nunga seorang nasida alay horak sonang. Nunga sangat nasida alay orang sangat. Nunga sikot sudi alay orang sikot. Jadi saya adong dope di pikiran sida, jadi ado saya dirokon, bisa dorah hasonangannya kan, tersarupa doi si Adam do si Hawa, nunga seorang nasida di perla Eden, alai tong lebih pikiri, sotung di adong dope hasonangan lu bisa nonna kan, sotung ido nedok na hasonangan na, toy mak, ni hutom majok padok di sibulisi, biar dope adong no sonang no tumabun na. Apa diuji matu tu, tarua, si kamatong na sida dah. Ay nung ngalari na sida sian dalan ni bata, sian patik ni bata.
Ay diuji-uji, dipakai pikiran na mga tusi. Di sodora hasonangain na. Ito. Dung madabu, marina, so kita rupani amanguin na kan, acik na yapain na. Roma rupani, ala niya ano ba na usigain na iban, iban na rosonita, edde kan, na uwad dua usigain na. Dukba, duksiga ibana, dukasi ilala, na uwad dua usiga sa onon. Ay nga pasingot yan. Alarang ditangihon. Hamu nakadongan. Taberang madison aka pangalahon ni Bangsoy. Molo sipak ni Bangsoy sa sitong na parpudi sa hali taberang parpudi ay sa betul ay dua doji ya binayan ni Bangsokku. Ahu mual ni hanguluan ditadikon nasida. Lau makali di nasida sumur-sumur. Sumur aka na meruang na somarisiaik. Tersarupa-rupani hata batak mandok niripu parahunian ape paragadongan, niripu persaulian ape hamagoan. Alana sumur na meruang on, na ipikir nasida do adong disimas. Ipikir nasida dong aik di sisi inumon. Ape dang adong? Iba dong hata batak mandok niripu parahunian ape paragadongan, niripu persaulian HP hamagoan. Ini namanya, ini mana guna kalak menyesal. Susah na yau, hupikir wah, perlebahan habis na ibana, parutungan HP hamagoan. Gudang do halak songoni, holan, mamereng-mereng, ibana, dang joli dia tusi akana masate. Hamu nakadongan sa porsia di bagasan Tuhan Yesus, peristiwa na masaon, kejadian na masaon, pangalahon na masaon, do rimas ni dibata, do lubba-lubbaon, di patariason, di patari parhot tuhita di generasi, dang be generasi ni Israel, ala generasi nuang tuhita ruas ni Uria. Di pabuhay sejarai, manang berupa kisah sejarah peon, nabasa di bangsa Israel, ahado makna, ahado nagabe, nabui idot tadisi. Labatan na hot mahita, toktong di bagasat Tuhane. Dia manang dilihat di batatu hita si payuti hutot ta saling mangulu hita, tayut toma dalan di Tuhane. Dangadong bedalan na asing, si dalan atta. Ini pada Tuhan Yesus aru dalam ini wasto. Darong nasa Tuhan maya cumar hitia. Ola Yesus do. Udang lului be Yesus nasing di bata nasing. Ola Yesus do dalata hanguluan. Ola Yesus do si padua hita hapa urusata na mangapuri hita uju marsak kita. Uju gale hita iparagugui. Na manugu-nugu hita. Na mga leo di hita hamalumon ya kasahit tuibana maitaro. Dangadong. Ida ba na ibana Roma mutuaw hamok kana lunya jalana sora asaw pasona kamuna. Hora di Yesus do. Labatan na udang lului di bata nasing di bata song nebelen Israel, dilului di bata nasomar guna. Odot tong. Mula tung adong petu hita husip pusit, adong dosan. Udang tinggal hitat tong. Gudang do halak terjebak. Buri ala ulpu ni hadatu nate. Ulpu ni hadatu peon termasuk di bata gana-gananon. Anak do hono di datu. Ai sono na itu datu. Lomo-lomo na do hata. Takso martuhor kan. Itu tong. Ai sarupa doi songo paredde. Ka paredde songo do. Takso tu edenai ini mana dok si gajang dina do paret denda kan ajulu noeng dang bitong si cepek dina nama gudang do songone satabir pone anggo jol mana di Portibiodo bui doi labatan na 3 kilometer tapi ala kahata kasar ala batar pani dila awang doi 10 kilometer teh alani malona makatai
Jadi songoni mah ubana terpengaruh Israeli. Satu sadari apa gudang dope songoni nabui manigai haporsyata manigai nang parsaurata alani akka hamalo ni jolma ate. O itu hita nape naung marsikola hita naung kadies buido pe di luaki kan ditipu halak bui tipu masalah on asa sonoko asa hatop pemamora asa sonoko ina kan alang latongi asa hatop pemamora ina alang on ada tong kutu hamaro latok pidi alang doan itu tong alak saoti betuina buido albedo asa topo gudak kepenguna di alang tolmai itu tong betui dong nape mabesai tu kan songoni Israelon alani hamalon na gay marsahit na sida di uhum di batado memang nasida. Rodo uhum ni Tuhan ni. Atau kamu nak namin na herongan ni bagasang kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Tapahok matok tong hapos syata. Ida mana malo tema ni bagasan turpukon sestong na maswadao diri mamorsa silang jala mengutun Yesus. Labatan na dada au guru diau. Konido maswara dia, dada au guru yau, Yesus do napuna au. Isi ma au, orbu doau. Tuhan. Namura matahapor doau Tuhan. Songon orbuk doau nilaiku. Ikonarok satu si maswara diretong. Labata dada ngarong argakku. Ko satu si. Baru beserek roha. Molonunga yuk zolma orbu doa udang isi au Tuhan. Berarti ngaserek rohana di si. Dungi mamorsa silangi. Lawatanna di si. Ba molo tupe maol hita maulau nadinggan. Badang gabe itor madeli hita amaol lo na mengutot tuhat tahun. Daktar tuhuwas silangon na kan. Alay mo lo tadot pargugu ya Tuhan. Manu silang naruk dokon. Pasti liano ni Tuhan. Dungi tayut toma Yesusi. Itu dia ima hura bona ni Yesusi bola tayut ni bana. Datung bonon ni tatu hama gua nate. Alay bonon nama tayut to Yesusi tayut to buka senai. Bonon nama hita tudalan hanguluan. Ay Yesus do hanguluan di hita. Saling mangulu hita. Sahat tu banu gicak pejes dua bok kita. Nangi. Ini pada dokon di somah muda peteroau asohulawau mangarade inganan di hamu. Salau pare inganan di bagas ni damang di somah hamu. Pete husuru tod di pangaudiani. Ai di kimana ibana. Wei babuai. Au do haduan mangodiok kamuna. Au do mabok kamu, ayaw do napadok kamu, ayaw do paudlok kamu. Jadi bertanggung jawab untuk Tuhan tadi saat tu hari sugut bertanggung jawab ini penuh do. Dangga di pasobu hita rupani somarama teh. Dak pasobok kamu somarama ini doktor. Saya nadung anak keluamu rasi rasa ro ajalnya janganon. Dak di pasobu Tuhan tadi somarama. Arong doa mata ni banu gijangi. Ima si utonota saling mangulu hita. Urak pola ganggu roham. Pos maroham di tuatai. Amin. Ali Tuhan, mau lihat pasak rohan amin. Nunga di patola soal itu barita naudi di bagasa bornginon. Marhite na posom. Na pina borhakmu si Jeremia. Borhat tonga-tonga ni bang Israel. Na daw lilu nasida na julu. Asa mula nasida mandapat toko. Ima ala ni holong ni roham. Asang iya tutuga bebang sombang sona pinilikmu. Habaora ni pasu-pasu. Atau ngali Tuhan ng barita na uli. Napaingotok kami. Unang kutariko kami hoali Tuhan. Alay tong masitiya kami. Lawa mga ito ko saliling mangulu kami. Hot kami di bagasan hot. Atong say parguguy ma kami. Jala pa ho haporsen namin ang pagkirimon nami. Asa ho hutiyo pami saling mangulu kami. Ay hodo mual hanguluod di kami.
na mga neon kalas ni roa do pasu-pasu atau pasu-pasu ma huriam pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam asa guklas ni roha ngudu nami olak nion rodi sanglingna amin. Maredde maita. Martang yang mahita. Piduji jala pinasanga magwarmu ali di bata para siroha jala perdenggan basa. Naung upas-upasuhon ragam ni pasu-pasu tuhami. Lumubi di bagasan sadarion marhite hahipason las ni roha. Boy hami mangula akaulon nami na meragam. Say pasu-pasu akan naniulan ni tangan nami. Asa makorhon las ni roha di hami Tuhan. Jalan kasangapon di guarmu na badiay. Di bagasa borninon, nunga marsaur hami rabdoto marhite hatam na badia. Naung pinasahat ni naposomi. Naung pengutok kami ali Tuhan. Asa satia hami mangihutoko. Unang marlauk haporsyon nami nang ngulu nami. Manang sungod dia pe akka perdalanan ni ngulu nami. Sonang manang las roha nami. Tok-tok kami satia. Jala jupang roha na marhamu bau di hami. Paubaho na kaparangin nami Tuhan. Asa mangulu hami hobar tulo mo ni rohami. Tuhan di bata. Martangyang mahami tusudia karua sini huriami. Manang di dia penasida di bagasan bornginon. Asa homa ali Tuhan nama dongani. Nama masu-masu ngulu ni nasida.
lumobi natongod di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit, doho ditongani bagasna. Mangido hami, siana sini rohami, say surdukom matangami Tuhan, laho mamasu-masu, marhitia kasih panganon, ubat sinumon, nanga katangan ni para dokter nang para medis, ay parhitiam mudoi, laho mga lehon hahisaron, tu pamatang ni nasida. Jahala tok-tok nasida Tuhan, marhapor siyaon, manasungod dia peborak ni akaparsahiton, na nyadupan ni nasida, sahat tu partikyanon. Tanya kono nami do Tuhan, ruas ni huriam, natongod di bagasan parukilon, ala ni parsirangon, marhiti hamatean, siya tonga-tonga ni Portibion. Ima keluarga padita semamora inang buru tabunan, keluarga semangusong dohot boru sitopul. Nang jumulu na si dali Tuhan borhat manadiko Portibion, mandapot toko. Tatung so di bagasan, arsak, habut ni roha sa luhut na keluarga, ala ni parsirangoni. Hupasahatami matuadupanmu ali Tuhan, sude keluargay, asahoma na mga lehon pangapulion na sumurong, mga lehon gogo, jala asa unang tubo di bagasan aka padilion, ala setoktong marsihohot na sida maradupoko. Tuhan di bata, di bagasan sadariope, pasu-pasu matong nangaka yanakon ni ruas ni huriam, na marsikola, na mga luluya kaparkarejuan, nangakasiroka nito dina, say patongom may, hobar tu akaskil parbinotoan, dohot akasiroka nito dina, na hobar tu nasida nang lomo ni rohamma, na saut di bagasan nguluna. Ali Tuhan di bata, nang huriam HKBP, di sadok Portibion, sa itu pahi jala paso-paso, asa mangerbang akapako basion, lam rarat harajaun mi, lam martabah akanaborsea tuho, jala say lam marsihohot, ruas ni huriami, mangihutoko Tuhan. Nang negara nami pe, say paso-paso akapemimpin nami, lehor roha na mabiyar, uduk maradupoko, asa di bagasan hatigoran, hasitongan na sida, menegakkan keadilan di tonga-tonga ni negara nama. Asima roham Tuhan, di bagasan bornginope, dinalahu istirahatan no kami tupuduman nami, say jagay hami jala dungoy tuari marsugot, alay sesa jumulo nasa dusa nami, maulo tungadong ulaho kami di bagasan sadarion. Asatung tamaha migabe hasahatan ni pasu-pasumi. Marhite guarni anakmu Yesus Kristus, martangiang dohami tuho. Amin. Mari dia mahita, khutbah pengapelian.
Tanga koma piliata ali di bata manami na di banu gijang hodo haroroni salu sida diona dingkan do nasa uli basa nama ulitus upasa taima siana ni diomi tu hami pilihan nami tu ho saya jalo mega be uap na khusus di jolom pasu mai jalaramo tiasa para sia kami pilihanon pati bulon harajau mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay maruhanay marhiti-hiti todim asal ang grigir dok melati ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Rak mahita mangido tangiang ale amanami. Amanami na gijang sa pilarbadia maguarmu sa ero maharajaumu sa sauk malomoni roham di benua tongosong di benu gijang deo matuhami sadari nang ulus siapari asin ni rohani tu atas Yesus Kristus do holong ni rohani di bata ama do parsawaran itu di perbadia manamat dongani hitaon salu na amin.